Rat kachingki along ni ningje ver tilo anam sodak. Ingnek me alam non na kai ke chainong ahi anta akejoi longle pu neli ningje ver ti. Konane sai katikiji aphan, konane pen longle aho-or aphan pura chainong hi, hijik hui pusitame nangli ihum a Tata Mobile vanlo pulotangte suri pho throk nangli pi tegang vek ni. Pulotangte neli ke pangbar dam mang lalo, chainong ahi jongsi akejoi longle pulotangte ilitum edet apharman ke jongvani aphan ke ko-an ador soi lale pangbar detlo. Kamatha pasik chet pen. Lasi aphong aphong lo, hala Manipur alam ta neli pinpur titi. Manipur along hala AFSPA pu isi aron do. AFSPA pu ke joike alam pen chethanlo pulotangte lake police army atum aning hang pulotangte komatne le komatne aphan ta lake monit chan pik hangjang do set set thak set set dolo pinlo. Non dak kachesong along abangke alam lir pen chethan nanglo, alam chethan dak dak na. Manipur along so-arlo atum, pi aphurun atum, sarpimar atum, ape ari NAC army a-camp athengno si arjapsar si kachesonglo. Army atum jongsi nangtum hai pulotangte dak tovar angbong le atum mek langno choklem non pusi daksi chedan dutlo. Army atum hong nangbahai angdetlo. Laisi lo. Lapen aphi thu inutvet a-okorjang Irom Chanu Sharmila aphu. Labangso arloso labangso akorjang ningkan 16 choche pin pen kachesong anokan along eplot si alang ahormu lok si laphan kitunglo, angho pen kethang choche pinlo. La anokan pensi kethai ma kethai, kethai ma kethai. Akai isi pote ningkan 16. Penan kedo alam atene etlo. The adet alongri jok nangji pu lapu-an kachesong. Lapen chesong chesong pen aphi ningkan 16 anta laso aron chevarvedetlo. Rat ta chetudun thek pamemedetlo, amat aphi abangke komatne komatne than parelo, lapu kalilo, nangli ingtonnon. Monit atumsi kamatha thekthelo pu amatsi aphi ington amat aphi abangke obuplo. Sitame halaso kachesong ale abangke non la ningkan isi hini angbong ke halaso aron abangke non ke ave thudetlo. Labangso akorjang aphan non det pirthe arlo anong kachethang kosonlo, Iron Lady pu. Iron Lady pulotangte ingchin ason thot akangtang arloso pusi amen irlo. Pini Iron Lady pute lahelo, la Irom Sharmila helo. Julasi adet alongri apharman kachepejokji aphan monit atum lapu-an kachesong nangnang, lapu-an apran avi aphi kachepinang. Lasi laso alam neli pini kapinpur sitame lahelo, kachesong kejoi ke kali. Ni throksi kali, esan vet an kechoche ta ko-an akereng no ma ke ilitum si chinilo. Lasi lapuson akachesong ahut komatne kopine aburger alam pen dan nangkangvuidun ta pu abang tu ke lapen anpar kahijin meme alam ke neli ke nong-ithilo anpar ke. Kachesong along pen lapuson nangpatidun thek. Si don marli atum neli pini dak nangtum achatai along ethe kaningje kangtung dolang. Pirthe along ke ekhei aphan kacheraikomji aphan ke aron doma avema pule kacharju nangji kali. Non abang ke aron lo si kelang. Konatlo kedo, konatlo kave pulo si kelang. Ta neli arju kangtung, ethe la neli arju kangtung mang lahelo ho. Jongsi aron alo along ilitum dak aphar 200 ma do, 300 ma kedo la purthai ta, dak purthai ta PGR along ke eviction klem nangji pu aron ke bisar rap avedetlo. Ante avedetlo pulotangte eviction ke sining pirthe ruret tik ta klemkledetpo ma? Neli karju kangtung ke. Neli pini karju kangtung abang lahelo. Oso amahang nangtheklo pulotangte labangso oso aphan api abang ke chulang pichu vek nangji. Lapen labangso oso Nangthetanglo tangte mo arnisi api apo aphan chinghonvek nangji pu konat ne ketok angdo ma? Tok ke toktelo. Tokte ke din hok ta. Tokte seta oso amahang theklo pulo tangte api abang ke aso aphan chulang pichuvekpo lake. Pi apotlo athema kachinghon apot. Konat ne ketok ang apot kali. Konat ne ketok ang apot ne oso aphan chulang pachu kali. Pini osomar atum ta api apo aphan kachinghon ke konat ne ketok ang apot kali. Ante pini Tuliram Ronghang kehai atum labangso PGR, VGR along eviction keklemji aphan konatlo ketok ke pu konat virong virong kan lake. Pulo tangte nangtok ang ansi adet alongri chinghonji, tokte te chinghonhe pu. La kalilang ma don thek lang ke. Lalo ke di? Lalo don thek lang ma tok ang ansi ketok ang ave te neke nedet nelongri chinghon thekthe pusi pini arni ke council kachari atum nangthan rong. Dak helo ilitum jasemet pon ining kipum meme ining jangje ne alam ke. Seta non dak ladak pen chethan dia nang don marli atum. Lason PGR, VGR pu alongle ke kopi alongle ma ta chethan-olo, ta chethan thu lemdet lemdet nang. Ko-an ma kachepere, la-an ke keme apot. PGR, VGR pu alongle kapanong tanglo pulo tangte halabangso alongle along ke monit monor pu atum ke haladak ke hem rit kimdam longle lapen saiti kidam longle, labang ke klardaklo. Anke non mathatha, ilitum Karbi aso apok-et atum anta PGR, VGR alongle along ke hem rit kimdam longle pu aron ansi kedo. Ante hala hong pen kevang atum kosonsi kim thu longloklo, labang ke nangmutu me alamlo. Ilitum ta det longri ahemphu atum anta lapuson alongle along ke kimdam longle pulo ke mati di. Ante hala hong pen kevang atum kosonsi long thu loklo. La helo non ining kejangje dam ne alam ke. Si don atum ram atum chethan piklo. Non dak alongle along eviction keklemji aphan ke High Court pen akechak nap dokok pulo. Seta council arideng along kopima kedo hala na klem ahe. Council arideng along kopilo do abang ke, ilitum non hithi kulat do. Hithi kulat ahum tin aphan ta license isi isi pi nangji. Dak nangli hong pen kevang amonit lo keche kebe lo pulo tangte, nangli dak chojor cholan long pu halabangso alo a-license do nangji. Non le itum le motor kevek le license do nangji puson. Hithi kulat kachibi atum ta keche kebe atum ke a-license dovek nangji. Ante halahei hu a-license non kopi apotsi ingthanthedet. Kangthan ke alam lo ningkan pho throk aphrang nelitum dak laso Kheroni, laso Phelangpi, laso Rongsopi la kopi adolong akung arai an kulat ahum tin arjudam thailo, nanglitum arideng along hithi kulat kebiji a-license doma pu arjudamlo, ihum ta ave. A-license kedoji kalisi kopi a-license lo pusi manguthuha. Chinine. Lapen a-license doji ta ha aphu arni pen keban thektik tibit kecholo nangpaklanglo. Pulo tangte a-license avepinsi dovaretlo. Ante a-license avepinsi dovaretlo pulote kopi apotlo pi tharleledet ke? Alam athepi abang ke tharle ingtungte. Lahelo. Athepi abang ke tharle ingtungte. Lasi la tharle ingtungte pu atum aphan abang ke kopilo ma kebi nangji abang ke lake ilitum rat atum kachingrum pa-ongsi alanglitum aphan a-pressure mane ingdoi nangji. Neli klardak pen pupo. Kachari anghoi along kangni atum kaphere nai kopilo. Bom ta pherere, heli ta pherere, jakong ta pherere, thang ta pherere. Kaphere ke rat an de. Kaphere ke rat aphan an de. Non ta PGR neli atomo nangthan plirpo. Chuning Thangthang achiklo. Thangthang achiklo ha Diphu rongsopi kachingvai along Tuliram Ronghang akehai anghu pen PGR alongle eviction klemvekpo pu kopuson si nangkebak plotlo. Elongso munthi tha. Ha komantu ningkan pen ningjeje. Chuning Thangthang achiklo kopuson si Tuliram Ronghang akehai anghu pen eviction klempo pu nangbar plotlo. Nangkebar plot athe ke don marli atum, Karbi Anglong ke atok ano rongso rongbot along anuttin ta PGR along akeche atum aphan tharli nangpo puke kroi thailo, anuttin aningje thailo. Dei, chekroi sarlo. Halaso arni jongsi Tuliram Ronghang akehai, neli tharlele pule kaningjelo pulotangte, neli lampar le kaningje kali, areng tong so pune pini pu anang dengsi dokoklo so arni. Kalima kalang dei. Halaso arni ke, police atum aheli rongrang chevan, pak achoi aki ikthur ikthur ke bang chok ta phere bang re. Amatsi halaso arni abangke eviction klempo pu abang ningjedet. Amat non apor dambom, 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 amat non abangke PGR alongle konatlo, konatlo ahoi ke pu lahai patherut pipolo. Kapatherut abangke ilitum sok pun ame chinghip rong apot. Halaso arni karlaplaplo. Nangnepchet, nangnepchet, nangnepchet. Lasi neli pudun marli atum ining kamatha thir nangji. Hala pini jongsi labangso PGR alongle pen tharle vek nangji pu nangli ningje pulotangte, penap ta lason thon ningjenon. Penapdik ta lason thon ningjenon. Ningkan isi damji ta lason thon ningjenon. Anlote ilitum kamatha athir dopo, anlote latum kamatha sungpo. Non ke a eviction klemkledet ta poho ardak dam aret. Eviction klemkledet ta choi hongthor nampi ponse seset. Eviction klemkledet PGR along tharlele pin ta ok kimung ponse seset pulotangte. Halabangso amonit kachematha-i ke o. Neli tharlele pin seta rat ke neliphan ke aning nang-oi-elang. Lalo kamatha-i ke. Laso apotsi non alam ke chelar-et. Lasi non itum ning chibi nangji abang lahelo. Nangli jongsi eviction klemkle pulotangte neli lampar le pu kali. Klemkledet, ilitum akemang pachunchedet ta poho kardak dam ok kimung kepon choi, hongthor kapangchoi dam pulotangte, Khorsing Teron akehai kaningje asonsi lake ni thomkep kali, ove thomkep ta lake chunche lake. Jongsi lapuson le dambom pulotangte. Lalo, lapen adunthu non neli kaningje chevang tung abangke mohet ilitum kaningje an abangke Karbi Anglong kachari anghoi along atum, kachari anghoi along kangni atum kopisi keklem nangji ma, halatum arpu kopima, halasi itum chethanlo. Non abangke ilitum dak Ingni Phrong atum, ilitum kachari anghoi along le kedo kali, rat jongjong, ilitum rat jongjong pen dak kopilo klem un pulotangte halaso alam abang ili chethan ingtung. Si pini rong asar atum ta do apotsi, neli jasemet rong asar atum aphan choningri lahelo. Ha Thangthang achiklo kachingki ahut ta neli ningjelo. Dor atum, rat atum, laso kechokche kelele abangke ehem pensi kecheng tahai. Seta kachepekengji apor abangke nangleroklo, neli pung atum abang lo. Arong tin ta hadak neli, Diphu rong tharve pulote pine latum arong along, arong a-constitution si cheselamdetlo. Rong a-constitution pulotangte rong longle phelang jongsi tiki un-e pulotangte akejoi bilu noi. Akejoi bilu noi, bap abang nang ingnam pama nang seta keche kebe aphan adhi kipi bondhok kipi abang ington nangpo, pu abang pathip telo. Kalite longle kejoi padonang, thana binangne. Seta pini abangke ehem hore bong pen vo ejon longle adhi nangkehang atum, non ningkan ingkoi thomkep aphi abangke, hala ningkan ingkoi thomkep aphrang hore bong pen vo ejon pen longle adhi nangkehang ahem si non pini aning atum ke hajira kedun nang kalima kalang aso alam abang. Chelang phirlo, chetevar phirlo. Non abangke ilitum si hadak hore bong pen vo ejon damsi ilitum si non ke longle adhi chehang nang pu lason apor nangleroklo non. Lasi neli ning aklongsi pen kachoningri kangtung rong asar atum labangso alam kachingvai paso dak pen labang paplengvek tha pusi neli ahin kachoningridun. Jongsi la paplengdetlo pulotangte ilitum ongdung thedung akechun la manvekji pusi neli ningthe. Lapen neli kethanji avelo jo. Kethan tangsi ke-onglo. Lapen amoheta neli dun pripilo, la neli laso alam thansi pajut kokpo. Ilitum along lapuson akamatha atum ta do, ihin anat abangke kachesong, chochepin pen akachesong, Karbi Anglong arlo konat mana aso atum aphan tharle nangpo pusi kachesong. Seta ha ihin abangke lam nangningjedun thu abangke Karbi Anglong arlo mate Sixth Schedule aron pen kachari alongri arlo ke konat mana aso atum ta nangdolong pu kapathir atum ta dothulang. Lapu-an akamatha kaparlin lata lo kethekthe atum kali. Lo kethektang atum. Amethang ke master degree ta tang-etlo puta kachethan atum si lapuson nangningethu. Ili nangmuthu-aklo. Pini arong arong dam, lo kethekthe pinpin atum aphan le, saru sarhang atum aphan le arju sita la-an ke nangningjedunji. Ha hong pen konat mana aso aphan dana bithi ke chokchelo pu nangthan thekji. Pini a-ove kimi atum lo kacharli thek atum lapu-an kamatha kaparlin abangke lake Karbi asar lamthe nangleroklo, re-ong te bengvak pu lahelo, re thongchetlo. Hala charli thongchetlo, a degree ong ongchet amat bengvak. Lahelo alamthe kele abangke. Lasi aron ketok nangpememe pin pen thang chini pame pin pen rat aphan kethan kapamanghu hala, halai hui long abangke lake, ilitum non ove kimi atum abang jasemet ke ilitum tengdun nang. Lapuson rat aphan kapalu alam nangpale un-edetji aphan abangke ilitum tengdun vek nangji pusi non ove kimi atum ta do pusi alangtum aphan ta neli ahin pen abangke chiningrilo. Lalo lapen aron ave te doklip puma pu alam neli mo pen kapale dam abang lahelo ho. Non ilitum abangke labangso Karbi Anglong arlo pen konat mana aso keche kebe atum aphan katharleji aron konatlo ketok pu nonsi kechiri loklang. Doma ave pu nonsi kipur loklang. Seta non achepangbar me Boro akhei atum kedo adim Bodoland. Bodoland along ke aphrang ke Sixth Schedule pu aron amatsi ave haladak abangke. Inglong aso atum ahavar pu amatsi haladak ke hok he. Aron amatsi ave. Seta bang hele kaman otlo, risin kangtang pen chesonglo, 2000 aningkan aphi abangke alangtum sorkar pen lamtong chetoklo, pini arni abangke a council ta chelonglo, a CEM ta methang, pini abang Karbi Anglong ansose adet along chepathir un. Ilitum abangke aron dokoksi nonsi ke kipur lang. Ajahak atum abangke laso aron abangke avedet nangji pu anta kamatha atum do. Abangke aron avepinsi kepado. Si don mani atum, non neli ripdetpo. Mohet apu Rongphar sangho ta thanponlo. Non labangso akachesong monit vangbomlo, chingrumbomlo, ta dak vang pen non kachini nangji abang lahelo. Labangso a-eviction pini ta klem un-e, penap ta klem un-e, kevangji aningkan ta klem un-e pulotangte anparke lake aphi ong, ardik ong, aphi ong, ardik ong pom bo arnisi ke itum ke churung un-edetji, labangke klardak nangpo. Pini ko-an ma ke-un-e, moning, moning isi abangke la-an sose si ke-un-e pu lake. Labang isi binang pu apotsi non labangso kachesong abangke ke-unji anat abangke itum pon unvek nangji. Lapen non dak kachingrum along kevang atum an abangke ephe aning kachiri pon nangji ke lahelo. Moher thanlo CEM Tuliram Ronghang kehai alangli dak nangkevur abangke konat ne hichi kulat kedam pu kehelar ma dak nangvurpet pu abang lake chokche. Labang chokche, alangli dak birta nangpale pame nangji kali pulotangte rat achatai along ningje nangji, neli la-an arni, lapu-an apor, labangso kachesong achatai along paleji pu abang thandak nangji. La chethandaklo pulotangte dak kachesong along kedo thep atum sitame alangtum than hekpo, lapuson arni, lapu-an apor, Karbi Anglong kachari a CEM dak nangleji pu abang than hekpo. Lapen halabangso arni abangke dokave arat do-an sitame ladak chetongphrong nangpo ilitum. Mo aphi kachedin athai avedet nangji. Hala angkangchu atum ke kepar pen phule, chesong dak chesong, chesong phule, nangjapon ta nangjapon phule pu alam avedet nangji. Vangpet non, dak arjap thi bana, A CEM abang dak rat athengno paningje nang. Rat akar-i alam si ningje ma. Rat aning kangsam alam si kaningje ma, ma tangte rat aning kangsamse alam si kaningje ma, dak rat athengno jai tekang dak lo. Mo aphi kachidim athai lo ni, chidimde ni. Dak klardak pen ye tekang lo, eviction klem thekji ma, klem thekthe ma, klem thekji pute komantu ma, dak tukla tekang dak lo. Lapen la longle patta ta lo. Lasi la eviction pute la lam dak ko pakla nanglipo. Eviction katharle pulotangte PGR alongle chot kalilo. Omothe la do-an angbong pen akeso akethenei ke dak helo pu aphan chot mati. Dak tharle lote kedorlo pu kali, labang achini thu nang. Ha havar ke ha donang, ha Bokajan donang, along dolang. Setame dak tharlelo pulotangte thedung akesung pen abangke asap ke echethe rang ni chotpo pu aphan chot. Lasi konat nat ma la aron re pen kedo bor-idet atum aphan tharle nangji, hala abangsi ilitum ningsi binang pu pusi neli rat aphan ta than pachinilo. Si don atum rat atum lahelo, non amat neli ning arlo ke bang alam ke lapu-an vetlo, jongsi neli kopine lam batchet ongchet lam idet pulotangte diya pontha, seta neli ning akrong pen abangke det longri kimi ning alam aphansi neli mangsi ningje tekanglo, kardom. Lasi ethe alam abang eklarik daklo. PGR apharman le kachesong chot kali pu lata thekdaklo. Longle patta kipi ingkon nang pu lata chekroi sarlo ke ilitum. Trading license aron re pen kipi ingthan nang hala ta chekroi sarlo ke. Eviction do-an, PGR, VGR, Bokolia along haladak longle alam ke, Kheroni Girls School alongle alam ke, soil conservation alam ke, Council along le ko-an ma eviction klem enai hala ta chekroi sarlo ke. Council atum jongsi vanglo pulote council aphan rat atumsi lamthe ta arjupo pu ta chekroi sarlo ke. Pulotangte non abangke ilitum dak do-an atum abangke rong rup abangke nangtum birta chipi noi komantu arni ma kevang jongsi nelitum bangkep kedo ahut jongsi vangbom pute nelitum ke nangchingki thekthe pudun chipo nelitum ke. Nelitum ke nangchingkidun thekthe, nelitum ke chingki thekthe, nelitum anpar ke rong asar dolang. Nelitum anpar ke recho dolang, nelitum anpar ke habe pinpo dolang, nelitum anpar ke rat dolang, nelitum ke rat aphan aning paprang chorot apot, nelitum ke thang thekthe pu chekrong dakpo. Apotsi komantu ma kevang, komantu si ladak kevang ma ke halabangso arni vangsi klardak nangpo, nang longle patta pipe pubom kopi apotsi kipidet. Kipi ington ma ingtonte. Mane pibom lang ma. Lapen kipitang an ta ingthan nangthan de halaso alam klar nangpinoi. Trading license, mate beha bepar keklem license, halaso license nang kipi, pi apotsi pibom. Kipitang an ta ingthan nangthanthe. Halaso abang ta nangchethan dakpo, halaso abang ta ilitum an nangkong chethan dak nangpo. Apotsi rat ahongjai jongsi keklem pule chiklo jon aphi iru aphi chokche. Election aphi klempo hala chokche. Jongsi klemji pulote echo ahut pen klem un ke. Arnisi pen angbong, anini pen angbong lapak langoi. Akenangsot pulotangte latum ke ajo masi atum ke EC a-resolution deng ke to kam pachok det thik latum ke. Apotsi pini dak kedo lasi mo pen chethan-iklo, rong asar atum jasemet pe dak arpu kethenei ke rong asar atumlo, habe pinpo atum vanglo, recho ta nangsunji pusi pu. Karbi recho ta nangsunpo, lapen habe pinpo atum ta nangsun-ikbomlo, non rong asar atum nangsun-iklo si, rong asar atum desi 1500 arong asar do pulotangte, pini Tuliram Ronghang adim komatne atiso Ronghang komat bang jok ra ke phuklem edi. Pini jongsi rong asar desi 10,000 arong asar, rat aso desi 23,000 arong asar, la amekar, lapen jongsi pini recho pen habe pen chingrumpet pule komatne Himanta Biswa Sarma ta rak alam nangningje thai ladak. Lasi nelitum dak bangkep aphan ke, alanglitum chepaduklo ba alangtum aphan support dun nangji, aning pathi nangji pu ta halaso aphan nangji. Alangtum aphan solidarity support nangji, ning isipet do nang, nelitum ta nanglitum along dolo pu halaso alam nang nelitum aphan nangningje gri. Support aphan ilitum keklem kali, nelitum aphan nangcherap nangji pu aphan keklem kali, nelitum ladak an kangchirche, an kangchir pen kechoche kejunje ladak kedo ke, nanglitum nangli se chepadora arjap noi pu aphan. Apotsi ladak vang pen isi a-support doro, nelitum ta nanglitum along si dolo ti ho. Iklem nang ti ho, ning isipet do nang ho, kachesong tangtang nang ko hala aphan le karjui kali nelitum ke. Nelitum la Karbi Anglong along non an Klem ahepin dam ahepin ason nelitum keklem. Laso kangchir kalang-it ke Karbi arat atum non amek pranglo apot. Laso amek keprang abang ale abang chepadonnoi Karbi atum. Nelitum aphan ale nangpina Karbi arat abang ale donangpo, ladak pen result donangpo. Lasi nelitum abang la-an apharvetlo. Ladak kachesong aphan poho epak nangkarvak aphan vangri. Long live Zindabad pu nangpu aphan vangri. Poho arvakji pule non apor amat kachesong amen badu aphan arvakri. Arvakri pule rong asar, habe pinpo recho labang la-an aphan arvak chot achok. Ilitum non komane rong, komane pinpo aphan chesong bori aphan nang poho arvakpo. Neliphan poho nangkarvak ajoine komane abang nanglangseletpo. Amuka aphan poho arvak aphai ongret. Atin sopo. Akemang sia tahai, chetontepo, chekak phunpo. Vophu kachithupo Karbi ke atomo si kedo ke ilitum ke. Lasi non amat ke chundet aphi chero nang. Chundet aphi an chiphi nang. Ladak kevang ke nangkelang puta lo momen kachingvai pulo mati lasi ho. Ladak abang ke ningduk alamthe chepaklang ra penang, chiru ra penang, mekri meklang tame do ra penang, lapen apar kevangji lang mo chundet an nilo pulo tame chero nang. Lapen pini Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan non mat patta lapu ma ingthan proof nangpo kali. Review klemnoi heto. Komatsi aron rek pen kedo kabi ma. Review klemnoi. Longle trading license ingthan plap nangji puli. Review klemnoi komatsi aron mat kedo ma kabi ma hala abang langnoi. Nelitum chini mati. Lapen badu aparty aphan sorsa si ke ilitum. Badu aphan sorsa si. BJP aphan sorsa si, Congress aphan sorsa si, APHLC aphan sorsa, Karbi Anglong party song hamphan do aphan sorsa si. Nelitum kachesorsa si ke Karbi aphan si kachesorsa. Karbi aphan si kachejong. Apotsi pini amo inut bhai marjun dolo. Laso kachesong le pini ruling atum aphan pabop aphan pu. Klemnoi rat nangcherappo kente, people klemkledet kente. Kapabop alam si avelo lake. Keklem nangtum si klemkle kente, keklem si klemkle pune kupulonte. Nangtum arlo song aphan chingki hai pune rat aso nupak ahele kedo le bang ahepi apotlo. Apotsi jasemet pet abang ke, ilitum non abang party kopine song aphan jasemet pet keklem ke aphan klemkle jongpo lake. Tuliram Ronghang kehai aphan jongpo, Amarsing Tisso kehai aphan jongpo, lapen la komat ma kechokche ketheklor aphan hala abang ilitum kejongpo. Apotsi ladak kedo-an rat atum ta kadokave dak do tebok terai la ase karjulong an atum abang ke anuttin tame ase abang chepado lapen kevangji lang arni abang ke nanglitum tame mentum arni abang nangsikikpo. Halaso arni ke nelitum ke lamthe si ningje un-elo. Non ta the rat armung kachetheklong, ning karong pensi lapu kangchir kachetini pensi ede kasarlang isi abang kasarlang bor-i pu aphan alam chotlo. Kebang non arni si ningje phir bole lam kaningje abang akasik sak dokok tahai po. Apotsi halaso arni abang ke rong asar atum arjudak nangpo, jongsi klemji pule mentulo abang jongklok nangpo, jongdak nangpo. Lapen halaso alam rai kedeng ahut Karbi Anglong East West jongsi suri phokep thokep amuluk jongsi ilitum chetong pulo tangte, halaso asuri armung alongsi Karbi kur kepon ington nangpo pu haladak si itum lam rip nai. Lata Karbi Recho, rong asar lapen habe pinpo pensi rip nai. Komat ma kur kepon bisar nai. Komat ma kur kepon adai patu nai. Lapen anpar tame, halabangso arni asuri armung kachetong arni si, pini ke Karbi atum ke longle bondhok paikas ke pi longle lo pu halaso arni pensi Karbi atum na, isi aseme kore pen Karbi rong asar, habe pinpo recho pen halaso arni alam rai abang deng nangpo. Apotsi itum ke party song dhorom achatai pen ke itum ke keklem ong kedam ong lang rong asar atum arjaboi, aphi nelitum rat do. Karbi Recho arjaboi, aphi nelitum rat do. Habe pinpo arjaboi, nelitum rat do. Apotsi nelitum jasemet pet ke nelitum kangchir kalang-it ke nelitum labangso ni throksi an pini nangkepleng lan kachechak. Neli pen anpar, neli abang ato arjang ret lang, neli abang neli rong lo. Rong atum abang klem nangpo lo archak lo, neli dak sangkok cholo. Neli pen anpar dak kachesong rapet pu neli ni hem osomar do. Hem rit hadak pirthe che-o tekang et alangli pini ladak nangdun nangne nangne sar nangne ik ne kroikre pu. Isi bak angthek longle tik ne kedamde pu. Tuwe alangli silent chipi nangsetlo. Hem che-o tekang la, lapen halaso abangphu aphan la neli mehai aphan alangli hem achor aphan hala manu choro nai. Haladak eson bang alam rai longle tik abang ke hem vangri pon nangther thulang. Lasi kethek kethek thele lam kethek kali. Kachinghon epai aphan kachinghon ke ne BA MA pass nai pu kali. Ining alongsi lam mati. Karbi atum ke kethek atum si longle kejor. Kethek atum si khei chepavir. Kedam ne Dimasa atum nang senang Dimasa atum ke jonghe luthong kep tame ne longle ne khei pu chichini. Ta Karbi atum ke kethek atum si longle kachejor. Kethek atum si pini Karbi Anglong kethek kere dopiklo, ihu si te ke ingnar son kangrong atum dopiklo. Pini labangso tekeng nerkang rosona leader atum pini labangso intellectual kethe kere chekrong pini konatlo kedo ke. Pini laso longle phelang amen kedo pirthe pupe do nangro ta nangro nanglelo to tame. Nangpathe nangpathe nang archo nangcho nangchini nangchini Rongphar Timung komane dak kachesong bangkep nang inut nangchini nangne ta hala akisung vek halaso kisung kalang laso akisung ke ahok pen akisung lo pu ningje tha he. Ta lapu-an ningje he ilitum. Apotsi kadokave do-an aphan ta labang ta birta rui thule, rui lem det asonlo, pachini lem det asonlo si. Non bang nelitum isi alunjir kachesik do. Laso alunjir labang ke PGR VGR alam kipu. Tame ahokpet ke laso kachesong lake PGR aphan, apharman det kali. Laso kachesong labang ke longle patta kipi, trading license kipi pen chenglok, ilitum kachari atum bon ke Karbi Anglong si avedetlo. Ruthanglo. Nujokpi ason man thekji labangso akhei ban rai thekji pusi karchak ban non maga nujok ta karlo chuetlo. Ahem si kiru ru-etlo non. Pu paoi pai lapu dipangho pangsi kedo chotlo. Lasi non ke karjulo mati ho. Kopi nangchari kopi lapu angdeng ma. Lasi angkangpi pen nangvangbomlo. Angkangpi nang dobomlo. Lasi arnisi pen itum ethevet si kipu. Itum chesong chesong nang. Chunchedet ta chunchedetlo, chundet chundetlo. Bangkep atum atum chingvailo. Chundet chundetlo, chunchedet chunchedetlo. Jongsi chunchedet pulotangte Karbi aphurkimo alongsi dopo, chundet pulo ta Karbi aphurkimo alongsi dopo. Chunchedet pulotangte halaso arni pensi Karbi atum kachesong ke kangtonlo. Chunchedet pune halaso arni pensi karjap ta kangtonlo. The nelitum pine pran chipidet ta Karbi atum la-an kanghon kajinso kamatha jongsi ave. Pini Karbi amen pen kethe kere asong jadu pini dawai phone ko number ta nelitum along do. Ta ephong phone nang call rai pen nang-ok nang pran kosonlo. Me muchotlo ma. Nanglitum me langlong malongle keklem ke nang koson nang arju rai por ave. Nang chebai thurong. Nelitum aphan phone nang ke call pen nang karju rai ke kaprek alam lo. Athe dak song party amen tha tokte. Facebook along like isi, comment isi, share isi an latum pi hai he. Pi pulo pune lake ne song amei kali ke. Lake ne monit kali ke, lake ne party akam kali ke, la-an ta itum pi hai he, pi pulo pulotangte, lahelo Karbi a-otlo. Lasi, penang an pumpu, kechokche Karbi avi along chokche arjuno ti laso ne ningje ri punte, labangso avi pensi arje ta Karbi arje nang manlo ke, ning angthin ta lasi manlo ke ante. Pini Inglong aso atum, pini komat Inglong aso lo, pini Dimasa alang senang, isi wera district hem chepar ponglok lo ta, bang ahem ludam long ma lo dak. Pini kaprek kopilo, la ilitum ke Dalmia Cement Plant lake phelangpi alam lo. Dalmia atum pu gari hum ko-an ma kedam ke laso agari ke kai ke dak entry tax gate kedo dong la council tax gate. Ali ke dak pensi ke-ong nai si so gate ke chithi chithi. Ta non ke Dalmia gari truck ko-an ma ke tangka ke rumun mas longle do. Tekang sekang kelo. La-an nangkelang ko. Tame council nang tangka tekang ne aron do. Lasi aning hangli si claim arlo thangbak bego itum ke Sixth Schedule area nang chejok un-e pusi pu mati Himanta ta. Ta longle kejor nai hurlo pule kechengsi Karbi Anglong lo, Karbi Anglong alongle si paklang Karbi Anglong lo, longle dopik lang. Halason masi pinjong thui. Amat lasi kechengsi abang ke nelitum non dak ta hilo pu, nelitum chesong rapet lapu abang ke pu, alangli Ingti Sangho. Alangli Ingti Sangho Khela Ingti pu alangli abang ke koso asong mata chepupelo, alangli ake Mahamaya pen. O Langhin, Langhin pen, Langhin ahavar pen. Atumi ke alangli asupi ningkan isi kechok a-birthday ni atumi. Nanglitum theklong tahai po. Atumi ke ningkan isi amehang asupi, asupi amehang kethek same hem che-o tekang buk ladak pen kachiru loksi alangli hem adak apiso so pen pu kachingki loksi alangli pini laso angdeng nanglelo. Pi pulo pulotangte. Ladak ilitum kapadusi lo klem uye thai ta avelo. Pu nilibong Edison Tokbi. Lapu abang ta hem hadak, hala hem sarpi abang apai abang keso lok hala dak ta non ta dak ephong abang ta pini na phone nang call rai me por keso lok. Tame pini arni an ta pusi do thiplo. Neli ke dak neli rong lang neli ke anset selang. Lapen anpar lang pu Jonasing Rongphar Bithung pen. Amethang a-ok meme hem phone nang call nang na ok ta reng no ti ke pulo, puloklo. Ta lapusi do thiplo. Pu do thulang Lipson ko alangli pu sumi saline kachipi. Aning kethok. Ta lapu nangne. Cheklo jon tame chechak ding nang ko halang kelang dun atum ke bang nangkang nek choi he. Ta ilitum dak ke lason ding so alanglitum ason son ke ha chare non apiso so hadak ta asomar nang asomar nang chiru loklo. Apiso hadak ahem sor abang ta lapusi ning chepaduklo mentu si kelang ma pu lapu sok al des dolo. Lapen lo pu Harsing Hanse. Pu abang ta hem thu ke chethan ke pai ne ke thangthe lapu loklo ne ke laben loklo pu lok si pu abang hem abang ning chepathebomlo. Tame ahokpet abang ke apin men thurthepin lang alangli ta. Non neli medical doctor pon hang-elo. Lapen do thulang, Waisong Terang pu inut do thulang. Lata, alak non na aphu ke solok lang lake. Pu alangli helo ya. Hala pu adarsi ke dolo Waisong akop thepik ta akop anak kethe kait anak akop kethe abang non abang ke. Abi thupin lo kreng haklo non alangli ta. Lapen do thulang pu Bidya Sing Ronghang pu. Lapu alangli abang ta puta, pu ho, amehang ari piklang etlo. Ta laso angdeng nanglerok aphi ta kajinso kamatha avelang pade komat Karbi aphansi Karbi pu kehok lang ilitum. Apotsi athepi alam ke leklo si penap lethot ke pu Ingti sangho abang ako penap asopo inut abang ako birthday lilo penap ta, ta penap chidun-un-elo. Hem abangke pa apo nephan ke pi a-surprise kopi a-gift nai vanpipo pulok lo penap ta alanglidun apor avelo. Pi apot pulo tangte lasi nelitum ta chu chu ingtungpiklo ladak ta jinso ime ma. Nelitum abangke to puta puta, aphrang karjap pu isi abangke nanghokdet dopo karjap pu kalilo. Kachetangtang pu abang. Dak katum an ke nelitum karjap tum saisilo. Jutangtang an kangchirong ong Ingti pen langjunpo la YouTube along. Ok kekor, han kitun, lahai lok, lok kelang pangreng, chap pangrep to lapen laso video kelang si ningje pangsampo. Lapu jo. Ta, komat ajoine lo. Non ta langbom lang. Non ta pulok lo kelang ko lahai kelang lok si ningje pangsampo. Ta, nelitum bangkep aphan ne itum nangchingki nangpo kemang dak kali. Bangkep aphan nangro nai nangrung nai pu dak kali. Athak dun the Karbi Anglong lo kat kephong lang udak un ke so lam klar bang tire nangkoklo. Chesongpo, anung pahaipo, kroidetpo, nane suidetpo, hala lok lok sedam dam mati. Ta nelitum ke lapen anparta rat atum ta aphrang karjap tang arjappo, japonpo, pulote pulo, pulote pulo, pakekling pakak, pakak, padam ra tilo mati, ta nelitum ke lapu kalilo. Rat tangrumpo, rat nangjaling so dunphi pu bang. Chiki thai vedetlo. Apotsi rong asar habe nu recho dolo apot. Lasi non abangke neli apor panahok helo apotsi neli, thama pu, PGR VGR alun pu, ahokpet abang PGR VGR pu ta kali. Amat ilitum athe chesong nai an chesong-etlo pu ke itum chethanlo. Halaso kachesong along, ha Jirikindeng along itum joni nini kemek jang, kedo long 16 chesong-etlo Karbi Anglong kangpi. Long 16 joni nini kachesong chesong-et pen, halaso si lane dambom lun lun ponbom halaso si pu, me, apu, akehai Sarsing Lenghai abang alangli abang isi lun abang tok voi voi lo, ma dak abang lun ma, ma alangli ethe neli ethe ma isi PGR lun mandet. Alangli abang, pupo ho, thama, thama, o thama, longri kachinghon athama, bola pulilo, thama, thama, o thama, neli abang PGR, VGR athama, pu abang irun kok nang mai si PGR lun se, cheplangdet. Lama lasi alangli ethe, neli ethe ma lapusi alangsi kecheng, kechenglo tema, alangli kacharlidun ason dopiklang, alangli ason son abang ta Karbi Anglong along kenangsot thedung, alun lam pen chenglok pirthe kachesong angkung do-an ta. Hala pujo lasi, lahai kadokave si PGR VGR, alun abang si neli, jasemet vet abangke, ingpu pon-ikpo, lasi nelitum ahin pen abangke, pu dak le, dorapet atum anta, lapen laso alun abangke, anuttin tame, laso akachesong abang, chunche tik abangke, laso alun aseng angtong abang, anuttin aning along abang thap-et nangpo. Laso alun aseng angtong abangke Karbi Anglong along abangke japvoi nangpo. Aphansi la-an arni pen ta chiklo jonni jonthom bak dolo asuli alun kaselam ketang ke, puvoiphit pusitame, nelitum alun nangpu pedalo si media korte atum do pusi pu lasi Debok Derai media korte atum jongsi do pulo tangte labangso, kachesong alun kangpu ahut abang nanglitum ahin pen dak vang pen nangkedun than chiningri-iklo. News Fast atum ta ladak do ason, lasi News Fast atum ta. Fine. Bangso alun abang kachesik pu kadokave ta dak nanglang pen chini-iklo, dak kitum kachesong karjap ave kedo ave ketum an abangke. Hala box abang isi abang pu asapso tevar hoino labang. Pu abang apse. Box abang asapso pu nangtep lapu tevar hoi. Hello, hello, hello. Chok, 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 chok. Hala pu abang asapso pu tevar hoi. Waisong ta, Terang sangho lapu-an vang ikjui no ho. Ma, un-elo. Van un-elo. Ai. Chok, pulo tangte. Oh, kami hai. Chok. Nangli the the ningje kima. Choro-iklo, jasemet ilitum alongle phelang jok van nangji pu apharman kachesong, ilitum akorte ingjir atum aphan pen danglok. Pini ilitum alongri havar hapat chepajok van nangji pu labangso kachesong along, jasemet Rong Asar Amei, Karbi Anglong Rong Asar Amei pen chenglok, neli kachinghon kethe kiding lunsepo lunsepi korte ingjir atum do-an. Lasi pini lason apor ahutsi pu mohet, pu Rongphar sangho ta than ponlo. Alun abang ilitum laso kachesong chengbom ahut pensi punane dampo ethe theni hang pon paser pasar son pensi alunjir abangke nangkeman. Amatsi alangli abang pulo lake, recorded nangko mehai. Amat mo isi alunjir kachesong alunjir pamana pu amat recorded lo amat bikok ajir ding olo. Aba ningkan isi bak ta lethu kai pu bon la. Rot reda sita Facebook na ne hut hut ke rot bom ha sap sap sup sup ke. Karjulong atum dopo. Amatsi pini abangke isi apor keme pu nangkok pote ma ningduk jin pen ba ningduk krup pen pusita. Lason ahong klam alongsi alun ta ka-release thulong apot. Nelitum banghini ahin pen bangso alun kabonda pu Rongphar sangho pen ta ning chekarong thulo. Labangso kachesong ahong klam along bangso alun ta release long pulo. Muthe dak isi kamatha dam do, lun ketok ta risk abang thepik. Lapen ke hirjir ketok, lapen ke lam kaningje ta risk abang ke thepik. Athe abang ano jasemet laso sorkar atum abangke lun ketok atum aphanta nepchek titi. Lapen ke hirjir ketok atum aphanta arrest chek titi. Laso itum arjudun longbom. Lasi sitame lahai kaduk kave a-risk abang cheparpu det pensi, mane thangna pudik thedetlo sita balai kachesong emethang alam thelo apot, itum labang chepaklang nang pusi itum laso a-risk pensi si selam ta selam-ikdetlo, amatsi non pu nanglitum athengno alun abangke ingpu pon-ikpo, lasi Rongphar sangho kehai aphansi neli bangso alunjir kapangpuji aphan choningri pon-iklo. To tangte, ase abangsi laso box abang sapso klar-edet, thela por jupi oi pi ai nang ho. Lasi Karbi alongle jokjelang lapen Karbi atum mekri meklang avi aphi kiding tontelang. Ko-an lo iman chepadamlang, ko-an lo ipran kachepadamlang. Labangso along la longri Karbi apharman pura chari alo along nangpanong pivek tame elongle pu chinghon abang ave, chirai abang ave pu. Lasi pini elongle ave tanglo, ili sakor man tanglo pu. Mentulo kethurpo, mentulo me keprangpo. Kivirlo, kivirpo, thulnon Karbi, thulnon pu. Halabangso alun abangsi itum ladak isi kangthur pon alongsi man ponlo. Lasi neli alun abang rot pon-ikpo. Thurnon Karbi, thurnon! Thurnon, thurnon! Labang kanik rong asi abangsi labang avedetlo. Tevar pon le armar tun lo choklo te. Oh, labang. Lasi bang sapso kasik sak dokok son lasi. Kiding long bang le logai da, kiding long. Hopu logai dun lo. Hala dang mana laso bang le. Pini arni asam pen ke YouTube along, Facebook along kadokave angton ta long-iketpo laso alun. Lasi claim na claim-etlo, pusi ma rat aphansi hodai koklo. Penap penap dik jongsi rat atum ta sui thuruk pulo netum aphan nangkoi nangpikri noi. Te nelitum keng thur-iklo, bor-iklo. Chechak nai na chechaklo, phurkimo along dopo, haidet ta phurkimo along si dopo, remhok ta phurkimo along si dopo. Lasi aduk ta dopikpiklo. Pu hala pai ta dak si dolo yo, neli pai abang ta lata kachiru loklok pu ancho chepinpin pu. Lasi anset se thangthe. Lasi anuttin ta lapu saiselo, lasi anuttin atum ta Laso kamatha iduk kedo abangke ardi chipi sore pen anuttin ta rong rubang ter nang netum aphan nangpathenei aphan kali the ang isi abang lamrai abang deng pame nangpo, khei alamrai si deng nangpo. Hello, hello, hello. Lapu chok chelang ni. Lapu asap suna pating channel abangke. Lapu le nang ton lapu. Hello, hello. Asap sopu. Hello. Hello, hello. Asap bilang po. Do-an atum ta rong rup ke chingki nangpo ke. Do-an atum abang ta, ilitum ke birta ke pipi to ke no. Ke ladak abang kenangsot nai apu ke thenei ke rong asar atum lo. Lasi, ilitum ke kado ke break lo atum ajo. Hello, hello. Hapu abang ase, beda atum mate. Ase do di. To tangte chengik nang ma. Asap lapu box abang puthuna pakeng ik chet nangpo, asap te war hoi. Ining kipung apot kechengsi ke lapuson alam kaningje pu kachesik ave. Te matha matha mat chingvai thal studio lo luchok lo. Ining abang alingsi ningje varet lo. Eman adam pik lo. Chari alo alongsi nangtokpidak lo lake Karbi Anglong pu tame hala ta man chipi ke ilitum. Hello, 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 hello. La, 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 nang hapu aphi dam pon ik chet tha. Hello, hello, hello. Tangte chengik pi tangte ho. Thurnon, Karbi, thurnon! Thurnon, thurnon! Thama po. Arjutha, arjutha, o Karbi, arjutha, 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 o Karbi, arjutha. Thama, thama, o thama, longri raikom athama. Thama, thama, o thama, PGR, VGR athama. Elongri along, elongri along pini non, vipik bunangli along along. Cheja kolang mala, doa. Hello, hello. Chok, chok lo, chok lo. Current se bo. Current, current do. Current do, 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 do. Chok, chok lo, chok lo. Hello. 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 Lalo, kadokave atum same ilitum emekri kevang nangkok, ajok ke kadokave ta chinilo. Parisi pen ladak, alanglitum pini arni pen tiri nangpengtanglo. Lasi ladak itum kedamtang sitame ilitum PGR VGR apharman kachesong charani along Hadak sami chiru bang chirulo. Sitame pini arni ta nangpleng thu un-e. Lahelo. Laso apar isi ta ladak kachesong asong japo atum pini pen irona penglo, alangtum bang sirkep nangchesong pen, chuchu junjo nangchesonglo. Tangte patu ya du het, patumi het sitame kaching-ok atum dolo. Komane atum aphuka ting amoi keso, ari keso kethu un-e lapuson angdeng an dopiklo. Tangte ilitum komantusi itum rat kachetupo, komantusi la itum rat chetupo. Tangte ilitum, alanglitum kachethong ba kanghong ma ilitum. Lata itum chinangkokpo. Laso tohok sitame dak so-arlo pen inut kachesong parisi pen dak kedo choche junje pen. Tohok sitame seleng chipini buta ketoi ketoi ansi. Ladak alangtum sitame seleng anta chipipulo pen si tu dan latum chipulo. Sitame nelitum ketoi ketoi si seleng an. Lasi tumi kan itum toilo, seleng chipini pusi alangtum chipi chotlo. Jongsi toite puson te alangtum sitame. Elam thesi niji itum thelo. Lapen dak bangkethom, tumi sitame seleng chipi nelitum ketoi ketoi pen jongsi latum seleng kachipi. Jongsi toite puson seleng nang kachipi pulo pon angdeng dolo nelitum ke. Thi si dak si thipo. Rengji si atum dak si rengpo, tuan angdeng si chipulo. Lapen anu kaprek ke alangtum kroikre, ladak ke vang ke. Ladak alangtum si vang nangji, latum vang meeting nelitum thothe, kali atum dak ipran sitame damji po pusi chipulo. Seleng anta kachipi ane ketoi ketoi. Laso, penap penap dik bang kopilo ne kemanji si neli, sitame alangtum pen pulo, rat atum jongsi vangbom pulo tangte ning kethe dopo, lapen jakong ta sapsung tangchek di pusi chipulo. Ajat atum na dolang dak, neli ta pulo, seleng ke chipi thu pon ta pulo. Sitame chipi pelo pon angdeng saidelo. Sitame itum kepadok kepadok si tu ta dak men pon bor isi latum aphan kipulo. Patumi hat sitame dak kaching-ok atum saidelo. Seleng chipi nangpo hospital dam nangpo puta toilo. Sitame alangtum abang ke thang thelang pusulan si. Thang thelang pon si chipude tilo pu abang ke. Lam thelang yuri tu bedo. Toke pe pini yo pon si neli lam thengtong kok pon si itum ong, si dum das, do, ke hai. Saching leng alang sitame, lali pen sitame lam thengtong alangtum sitame amo pamo het ketok alunju. Lasi pamo sitame nangtum kado ta jonglo. Latum si thama polum sitame tonglo, salang pang sitame dak katheng song, dak hongjer mai bisi bisi lo. Lasi latum bende potho itum lamthe arjupon sulun. Oh, nang. Kechengsi pini dak an kihu mate hunger strike aso kachesong ahongjai along bang sirkep akorte nokbe atum aphan neli ning aklong pen akirup kiparpiklo. Lapen nangchetong unthu, kehumri kevang, rong asar amei, kethe keding, man pleng kedo, pen korte ingjir, phisar phusar, klimang phar do-an aphanta neli ahin pen suri suri akardom pajir-iklo. Neli men ke Doctor David Rongpi pulo. Kecheng neli men hini do. Isi abang ke Dewan Rongpi. Dewan Rongpi amen pen neli patai throksi lo election thor do. Ai isi do. Anuttin election kethor ta lake isi akemang do. Sita kopi apotsi akemang ma, ma ahai atum non PGR, VGR aso alam. Tan aska lake nangleroklo, hipi alam lo. Athema ahut isi, 1951 aningkan aphrang pen Semson Sing Ingti atum kachesong. Halaso itum aphan Karbi Anglong itum aphan district nangpalong pilo. Sita laso ahut Karbi akhei ke cholong cholang ali chopode uthekthe akhei. Khei angthin. Sita latum aphan koson itum longri longpat itum aphan kethik pi pamepo. Si example lo. Ju along je habit marang marai api halatum pen paphreng nangji pu akethe dinosaur pu ingnar lapen teke. Lason nangthaksi dinosaur pu ke ekdom ingnar aphan nangchodet, teke aphan nangchodet, aso ajanwar nangchodet titi. Lasi halatum paphreng nangji pu iju ason sen selam pilo Karbi akhei aphan ke. Lake Mikir Hills Karbi atum aphan, itum aphan state zoo ateng pen, Chiriakhana pu ateng pensi, hadak aso aso marat mareng api atum mo virlapo. Lasi lason thaksi laso marat mareng api atum aphan ke itum lana pon pamening dipsi. La Karbi Anglong ke itum janwar pule ipu dam mate isi udaharon lo. Isi aso aju ateng si itum aphan nangbi pilo. Lasi dak ke non la council kechari atum pulo je PGR alongle konatlo, VGR alongle konatlo. Labang alangtum lake kachini damde pulo. Alangtum chini pame, chini pame sita rat aphan pamanghu. Council alongsi ajakong dolaplo. 1951 aningkan si je lake nangtum aphan lake nangpidetlo longle ke lake. Lasi forest ain pensi adhok ke raiponpo longle ke. Lasi jongsi halaso ateng pen forest along rong asar rong chesengpo. Ako dak jongsi don phari si dolo pulangte hadak SGB sorkari gaonbura ta pekponpo. Lasonsi aron nangthekbomlo. Si lahai a PGR, VGR along latum chinine konatsi do, lapen Supreme Court along hadak case dobomlang, High Court along ta non case dobomlang. Lahai ke lake pamanghu. Kepamanghu akam. Athema non laso sorkar ke solaibom ke labang ke kichi ke biaso atumsi kasolai sorkar bina. Lasi nangtum matha pamening ke hai. Lasi neli non neli mu nangputhe la korte bang sirkep atum ingjir inut, alang bangkep alanglitum dak non hunger strike kedo, laso kechepaduk lake dak Karbi Anglong chethangde tahai, ta Guwahati ta ho, ha Bihar ta ho, ha Delhi kechethang anu. Non neli ke bang ke, neli bang ke Assam State along chukidamtang ho, JDU pu, Janata Dal United, Bihari atum aparty lo, laso party along dak Assam along neli president mantanglo. Non abang ke neli non kedunbom ke Lamjai Sarpo lo. Halatum nang-advice lo. Je suluk sodak dokokji, itum Bihari do-o. Lasi haladak nangli damtha, chingvai damtha pusi neli lapu Nitish Kumar advisor atum nangtoisi neli kevang pini abang ke. Neli pu abang ninglong pu kali. Lasi neli si pulo, nangtum Bihari atum ta kom ke. Ahok pu Bihari ji pulo. Ek Bihari, 100 bemari, parang ji pulo. Do Bihari maramari. Tin Bihari train hamari. Char Bihari sarkar hamari. Sab jat sudharega, lekin Bihari kabhi nahi sudharega. Alang ta chipu lake. Itum Bihari atum ta kom ke. Ahok. Ason si bang nangchipu. Lapen train ta lo lapulo. कहाँ से आया भाई आप बोलते? कहाँ जाना है? टिकट कहाँ है? भीख मांगा pu. कहाँ से आया? दरभंगा से. La Darbhanga pu a district along ke Bihar along ta 95% Bihari ke ticket thanthe, train ticket. Vang vangpo, Guwahati ne po, Guwahati po, Tinsukia lo. Dak Kheroni vangpo. Hamai ludampo. Yo. Aja Bihari ta tangak bi, dak ke Bihar bi si pu ya dak ke ha. Non pen kali, 86 ningkan pen. Neli 86 ningkan ahut ladak neli ladak PG, People's Guard pu neli dak akam mandar dolo. Asai nelitum People's Guard kopiji pu bikok ke, ASDC ahut, Jisong ahut. Diphu along, haladak, CASCOM do attack detlo, hadak ASDC atai pu atum aphan, aphu theng aman detlo. Lasi ason laksi, abang PG pu seng detlo. Abang dak neli dak, neli abang dak tanglo. Aphu harai pu si dobomlo neli sot. Ongkar neli tang. Harsing Timung pu. Harsing Timung isi kathar re pu. Alangli non avedetlo. Alangli KSA secretary dosi. Alang neli lapen Herolas Milik ACS alang retire. Halaso ahut nelitum 88 aningkan election padolo. Hala election dobom, election padolo. Dak ke Rensing Bey ke hai si Kopili pen thurlo. Lapen Francis Teron ke Amroi pen thur. Tangka poisa ave alanglitum. Tangka poisa ave. Sanglimni poisa ingkoi chirung chirung si latum pathurlo, pahailo. Lake nelitum si hakum, Kopili, Amreng, Bithung. La-an pu ke nelitum si rat detlo, pahai detlo. Thani do ale ini. Karbi Anglong kebon. Laso rel roko. La Tokhadi along. Hala nok bagan do. Hadak ke hum pharo pho cycle nelitum theng-ilo. Lapu la CASCOM pu atum atum aphanlo. Nelitum kachedam atumlo. Laso ASDC bang tang bang tanglo. Laso lang, laso lahai alam abang ke itum chuphorum dolo. Sita dak along ta nelitum penang ke nelitum campaign lo. Ha Hamren te pithe lapu West Karbi Anglong thi. ASDC ta pahailo. Laso non asorkar ke lake Bongali kechek kebi atumlo, Bihari atum si kasolai. Itum CEM ke ai ta alang ke klengtung sita ho athak pensi bang nangsolai. Athak pensi bang nangte bar mathelang gai ta kemun-ik. Si nelitum chingvai pen Karbi isi do nangji, Karbi ke isi chingri pen nangji, lo pulote itum isi vet do lo pulote jong hele council alang cherai tame. Itum rat itum si isi vet lo itum free unji. Lasi neli pu Rongphar sang lo, lapen dak ako de doan neli isi alun pensi non tekangpo, didi ka tekangpo, ke neli pajutpo neli lamthe ke. Prinon, prinon, suahem, dothak ne seng sik sak o. Chandrakanta.